Subhanallah, alhamdulillah, inor dam endilla de, tosbih endilla dam de, bái, honókkan mosibot aile, honókkan mosibot aile, mosibot uddár óibolla zodi tuáñr zodi rasta no dekó óile tosbih. Yunus alaihissalam ore doriyar mazé, andár ekkán doriya, andár raitor mazé, tor masór foçor andáror mazé, tin andáror mazé, Yunus alaihissalam dubi giyé de, basibolla ar honó gunjaic nai de, Yunus alaihissalam ore ki foijjé de? Ki foijjé de? Kalma la ilaha illallah de tosbih. Kalma la ilaha illallah mosibot dur gore, mosibot uddár gore. Subhanallah tosbih mosibot uddár gore. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Iba foijjé na, Allah azza wa jalla basai. Subhanallah, tanzih. E subhanallah illa fozilot. Bala mosibot uddár gore. Bolki tuáñttu sinta, ferecan, gam mazé nuarer, duniya no dekór, hozzoiye, bala musibote, honókkan duniya gore, tuñí tá balla endilla ohoman ói giyé. Yór mazé tuáñttu honókkan siz dil cánti no, ki goró? Tosbih goró. Allah ki hoiyé? ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Subhanallah, Nobi sallallahu alaihi wasallam Mokkar mazé halas ar fot no dekér. Kafer ókkole Nobire dile aziyot gorer. Mokka Corif mazé Nobi sallallahu alaihi wasallam mari félaibolla toiyar ói giyé goi. Nobi sallallahu alaihi wasallam zinda gorí fadile zulum gorer. Yani Nobi sallallahu alaihi wasallam tái no farer, duniya andár ói giyé goi. Nobire bonnai gorer, Nobire yani setar edún gorer de, Allah azza wa jalla hoóde Nobire, yar ki dehái diye, basibolla, rasta kúla gorí dibolla. Hasan Allah ki hoiye? ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. Tuáñr dil hoóde tong ói giyé goi. Tuñí ar bordac gorí no faror, ya Rasulullah, no hoi fari, Allah hoóde. Tuñí ki goró? فسبح بحمد ربك. Subhanallah, alhamdulillah foró. Subhanallah bihamdihi. Subhanallah, alhamdulillah foró táko. Allah tosbih goró. Subhanallah, alhamdulillah foró táko. وكن من الساجدين. Nuwas foró. Jura an niyot bari nuwas foró. Nuwas foró, sójda goró. Sójda mazé dua mag. واعبد ربك. Allar ebadot gorí, hál ói zaibo. Subhanallah. Allah bala musibot dur gore, fitna bala in dur gore. Subhanallah zoriya, subhanallah, alhamdulillah zoriya. Bolke Allah azza wa jalla ki hoór? فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. Hoóde ze hobo hobo kafer ókkole, tuáñra zilla aziyot goribo goró goi, tuñí sobor goró. Tuáñra rasta dahái di ki goriba? Binna somot Allar zikir goró. Ki zikir goró? Azkar sabahariya. Binna somot dua. Er bútore ki hoiye? فسبح بحمد ربك. Subhanallah, alhamdulillah foró. وقبل غروبها, házuinna bel golibar agottú, házuinna dua foró, ere subhanallah, alhamdulillah foró. Ar ki hoiye? ومن آناء الليل فسبح, raitta yó, raitta ottór mazé, mazé mazé Allar tosbih goró de. وأطراف النهار, dinor mazé hár ottór mazé, mazé mazé Allar tosbih goró. لعلك ترضى, Allah hoóde tuáñre razi gorí di félaibo. Subhanallah, Allah tuáñre razi goríbo, tuáñre razi gorí di félaibo. Cánti gorí félaibo, asan gorí félaibo. Naam, wallahi, in elaj, añára in hoi no fari. Ódor mazé elaj, subhanallah, in dile fozilot. Etolla subhanallah, yani, iben subhanallah, alhamdulillah, fozilot in dile bútore, yani, Nobi sallallahu alaihi wasallam zettó niki maincóre dawot di félaiye, Allar din maincóre nocor gorí félaiye, félai félaiye, Allar amana adai gorí félaiye, bekkún azad ói giyé Nobi sallallahu alaihi wasallam ttu, ya moribolla buli halas, umor ahéri aigiyé, Allare lot faibolla buli ottú aigiyé goi, yó tomar ahéri, ahéri ebada Allah nobire ki hoódde re? Ahéri cúkure ki hoódde? إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Mokka foto ói giyé, manúic ókkol añár tar zonno, Islam mazé goillá goi, tuáñr hayat halas ahéri aigiyé, Allar hañsé tui zaiba goi, ki goriba ya? Ki goró? فسبح بحمد ربك. Subhanallah, alhamdulillah foró. واستغفره إنه كان توابا. Astagfirullah foró, toba goró. Etolla Nobi sallallahu alaihi wasallam e ya loti Aisha radiyallahu anha hoódde, hoódde ahéri ottór mazé Nobi sallallahu alaihi wasallam e rukur mazé ar sójdar mazé bec gorí ere سبحان ربي العظيم bade, سبحان ربي الأعلى bade ki foitto de? سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي. أستغفر الله وأتوب إليه. سبحان الله وبحمده، أستغفر الله وأتوب إليه. Beci gorí foitto de. Aisha radiyallahu anha hoódde, Rasulullah, tui beci gorí foró, kiyólla foró de? Mane ki? Hoódde añáre Allaye hoiyé de, hoódde ekkán añáre alamot deháibo. Allaye añáre alamot yián dekíle hoódde, ibá foitto hoiyé de. Alamot ibá ki? Mokka foto óiye de yián, Mokka foto óiye de yián, kafer ókkol din mazé goillé de yián. Subhanallah. Etolla Allah Azza wa Jalla Subhanallah, Alhamdulillah, fozilot diyé sóiya. Nomaz cúrur mazé niyot bani mottor ki fora fore? Subhanakallahumma wa bihamdika, tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk. Wala cúrur mazé tanzih Allah, ta'zim Allah. Allar ta'zim, takdis, fak rakón, golotottú, endilla nuksanottú, Allar laik nodinottú. Nomazor ahéri mazé óde ki? Ki? Tosbih hoçé sóida, sóida ibá ahéri no niya. Cúruttu niyot banan, ahérittu sóida. Yar bade añára cúru ódde no, eriyo sóida, Subhana rabbiyal a'la. Subhanakallahumma wa bihamdika, Allahumma ighfirli, í foitto. Nobi foitto, ín añára fori de. Mazottu, ki mazé? Rukur mazé, Subhana rabbiyal azim, ar ki? Subhanakallahumma wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Subhanallah wa bihamdihi, astaghfirullah wa atubu ilayh. Ya ikhwan, endilla fozilot, Subhanallah. Subhanallah, Alhamdulillah, endilla fozilot. Wallahi, ajib fozilot. Ín hoite añára thaim zaibo bolla, ín tuaile, bahas goille. Wallahi, Allah ín razi óiye de. Lofz ibá, ebarat ibá. Añárattú hálottu mazé Subhanallah, Alhamdulillah, Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah. Forat táa foribo. Añí dikí de, forat táile añárar hár mosala hál ói zaibo. Hár musibot dur ói zaibo, Allah yó razi ói zaibo. Añárar Allah yó razi ói dibo. Subhanallah. Subhanallah. Etolla Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, hono ekká mojlisor mazé boile hoódde, ende duniyar hotá hoór. Duniyar hotá hoór. Hoóde ende baki hotá hoódde diya. Uçíbar somot zodi Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik ibá fore, hoóde ítarattú ze kessú golot tolot óiye, hotár mazé guná tuná óiye, hoóde bekkún maf ói zaibo. Subhanallah. Sóiya hoódde Subhanakallahumma wa bihamdika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum. Subhanallah, Alhamdulillah, inor dam endilla de, tosbih inor dam.